misa intay danggayan nga agyaman dagiti sumaganad. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Melchor Pabro kenti pamilyana, pagyaman ni Nerve family, pagyaman ni Carl Henry Sullivan, Mr. and Mrs. Joshua Lorenzana kenti pamilyana, Mr. and Mrs. Marlon Kepo kenti pamilyana, ni Engineer and Mrs. Demetrio Baloga, Diowen Baluga, Nicolas Luis Angela Talusig, kinti special intention ni Joy Ganasias. Kastamat ngentay kararagan ti kararwada, Ernita, Joyce Ann, Angelito, Niño, Dulce Amor, Piligrina, Silidonio, Anaceta, Pilayo, Antonio, Remedios, Modesto, Angelita, John, Petronilo, Feli, Claro, Gabwat, Sino. Inday amin sa baten ti Apo. When inday amin sa rabwen ti Apo. When inday amin dayawen ti Apo tayo. Kaisod salakan tayo. O benggen at taingan, hintay nga di ganda, panang sarabu ken Jesus, nga ari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. O benggen at taingan, hintay nga di kanta, panang sarabu ken Jesus, nga ari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa baten ti Apo. When hintay amin sa rabwen ti Apo. When hintay amin dayawen ti Apo tayo. Kaisod salakan tayo. O benggen at taingan, hintay nga di kanta, panang sarabu ken Jesus, nga ari di kapya. Idiriday nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamat. Hagabsat iraman tayo pa iti kararag tayo. Ti speedy recovery ni Marivic Gloria, ni Dr. Charlie Ingusan, ni Epipanya Abilon, ti special intention ni Angelica Marie Valle, ni Amanda ken Ernesto Madarang, kastamot ni Pamela Havillonar, kastamot ti panay karkararag ti kararwa ni Edmond Abaya, Vincent, Gloria,
Nunsianda Antonio ken Michelle. Kakabsat itong galmay sa kadatayo, naikkan tayo iti naduma-duma at alugading, naduma-duma sagot. Ti Diyos nga nangitad dagito at alugading, namnamaen na nga agbunga, aganak, kas panangiwaragawag itinagan na. Agyaman tayo iti Diyos nga iso nang tada iti at alugading kadatayo. Tapno nga rod maikaritay amakiranod iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti napakumbabaan ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin na angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Kristo. Nga anak ni Diyos nga ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. sika ang ikat, Kadagiti basbason ilubo, kasyan na kami. Sika magikat, kadagiti basbason ilubo, awatem kadaytoy araraw mi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Yan tanay siksika o Apo, Jesu Kristo, santuan. Siksika ti Apo, siksika iti kamatwa, iti tempuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, ti pakasarakan tinapaypayso ken agnanayon aragsak, iso ti panagserbiken ka anamarswa iti amin nga imbag. Aramidam kumangarod nga agserbi kami anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro dagiti Proverbio. Nagrigat git din ti sumapul ti awan pagkurangan na nga asawa a babae. Napatpateg nga dayungem dagiti alahas. Dakkel ti panagtalekken kuana ti asawa na, kit pulos adinto pumanglaw. Bayat ti panagbiag na, naimbag ti ipaay na ti asawa na, kit pulos adina dangran. Ipamaysa na ti agarami di tilinen, agtibbi ken abilen na ti bukod na apagan-anay. Naparaburo kadagiti napanglaw ken marigrigat. Makaalilaw dagiti naimnas asaguday iti maysa a tao, ket agkupas ti kinapintas, ngem masapul a maidaydayaw ti babae nga agbuteng iti Apo. Rumbeng nga mabigbig ken maitan-ok kadagiti amin nga aramid na, ket maikari ari emen ti tunggal maysa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo. Nagasad dagiti agbuteng iti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo. Wen nagasat dagiti agbiag kas mayan nurot ti pagayatan na. Lakamen to ti bunga tinagbanugam ket naragsak ken narangay kanto. Nagasad dagiti agbuteng iti Apo. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas kadagiti narukbos nga olibo iti likmot ti lamisaan mo. Nagasad dagiti agbuteng iti Apo. Kasto ito ti panakabindisyon ti tao nga agtulnog iti Apo.
Bendisyon na nakakumati Apo manipudsyon. Ket makitam tirarang ay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Nagasad dagiti agbuteng iti Apo. Ti may basa na adaw iti umuna a surat ni San Pablo kadagi taga Tesalonica. Saan na masapul kakabsat nga agsurata kada kayo may papan kadagiti panawen ken paspasamak. Tamuyo unay adumteng ti aldaw ti Apo. Kas iti yaay ti mananakaw iti rabii. Intun ko na dagiti tattao nagtalna ken nagtalged ket din. Isuntumeten ti kilaat ngayaay kadakwada ti panakadadael. Didanto makalisik kaslanto itirigat ti maysa a babae nga agpaspasikal. Ngemda kayo kakabsat, awan kayo iti sipnget. Di na kaito kumakilaaten, dayta nga aldaw, akas iti panangkilaat ti maysa a mananakaw. Da kayo amin nga anak na kayo ti aldaw. Saan tayo at tao ti rabii, wenno ti sipnget. Ngarot, di tay kumamat maturog akas kadagiti daduma, no diket siririing kinatipel tayo kuma. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsao ka, o Apo, dumdumeng tuyanipen mo, at dagin kadagiti sao amang itetiyak na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At dagin kadagiti sao amang itetiyak na nayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kas ako mamet ken Ni ka. pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas sinsurat ni San Mateo. Gloria mi Pai ken ka o Apo. Sinarita ni Jesus dahiti apangarig kadagiti adalan na, mayarig to ti pagaryan ti langit iti maysa a tao nga agbiyahe. Inayaban na dagiti adipan na ket intalek na kadakwada ti sanikwana. Inikkan na ti maysa iti 5,000 a pesos, ti maikadwa 2,000, ket ti maikatlo 1,000. Kas mayan natop ti kabailan ti tunggal maysa. Kalpasan na nagbiyahen. Ti adipen nga imawat iti 5,000 a pesos, pinagkomersyo na adagos ti inawat na, ket nakaganansya iti 5,000. Kastamet ti inaramid ti adipen nga imawat iti 2,000 a pesos. Ngem ti adipen nga imawat iti 1,000 a pesos, napannain kali ti kwarta ti Apo na. Kalpasan tinabayag a tiyempo simmang pet ti among dagiti adipen, ket nakikwenta kadakwada. Napanken kwa na day dinaikkan iti 5,000 a pesos, ket inyawat na ti 10,000. Apo kinunana inikkan nak idi ti 5,000 a pesos, ket adtoy pay ti 5,000 a naganansyak. Nasayaat ti inaramid mo na imbag, ken mapagtalkan nga adipen, kinuna ti among na. Gapo ta napagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanin kanto iti adado. Umay ka makipagragsak kanyak. Napanmet day di adipen nakaawat iti 2,000 a pesos ket kinunana. Apo inikkanak idi ti 2,000 a pesos ket adtoy pay ti 2,000 a naganansyak. Kinuna ti among na nasaya at ti inaramid mo na imbag ken mapagtalkan nga adipen.
Gapo ta napagtalkan ka iti basit abanag pagaywanen kanto iti ado. Sumrek ka ang makipagragsak kanyak. Kalpasan na napanmet day di adipen anaikkan iti 1,000 a pisos. Apo ammok ana istrikto ka kinunana. Agburas ka iti di mo minulaan ket agani ka iti di mo rinaipan. Nagbutengak iso nga inkalik ti kwarta nga inted mo. Ni isublikon ti kukwam. Kinuna ti among na dakes ka nga adipen sadot ammom langaruden nga agburasak iti jak minulaan ken aganiak iti jak rinaipan. Indipositom ko iti bangko ti inted ko, tapno itata simmang petakon, isublim agraman ti na. Kinuna dagiti dadduma alain nyo nga ti kwarta nga adda kenkwana, ket iti diyo iti adipen nga addaan 10,000. Taad-adun to ti maited iti addaan, ken agsubsobraan. Ngem ti awanan uray pay ti basit nga adda kenkwana maikkat to. Dayto ket daytoy awan sirserbina nga adipen ipurwakyo iti kasipngetan agsangit ken agngarit-nget to sadyay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Lunes, Martes, nag-reunion kami ijay Bayanoy Babiskaya, di Villaverde. Da kami di batsmi nga nag-graduate iti theology, 20 kami amin. May sa akadakkelan kadagiti nag-graduate iti theology, tadda pay ag-graduate nga duduwa, taltalo, limlima, nada 10 dakkelan. Ke 20 kami, aging katatta, may sa 17 years, dagiti daddo mga papadin, ag 17 kami meten, adda may sangahan nga naordenan. Kagapo na nag-reunion kami, addamot siyam kami apapadi. Kadijay host ijay nga parokya, gapo ta director ti school, apan na kami pinagbasketball, nagtatayag nga ubing nga nagkukutong, da kami nagbabatid nga bubutsyog nga aglagto-lagto, ay Apo, dandani kami ng abak, dandani laeng. Nalaingak mat ati basketball nga ta, hindi pa nawon ti tugi, ngam tata panawon ti Jollibee akaawan. Hindi pa nagtutugi, so nalaingak ngam tata awanan, hindi tiyempo muno nga kunada. Dandani na kam ng habak, dandani laeng. Hindi day nalpas ti basketball, nagmayat-mat ko na dagitay tattao ijeng agbuy-buya kada tayo. Apo, i-shout out na kami mat nga taga Villaverde, hantayo mabalin di i-shout out mga vlog daytoy kung nakmat lakablaawan tayo ida taga Villaverde kada taga intero nga noy Babiskaya ta ado ti umay mayat maki picture ka makabasketballak pa no datag picture ti obrak. Sajak kayat nga makita dakti personal apaya amin nga kunada nagwapo ka ijay TV. Makapelo mat niya. Kaya nagayayam kami idikwan na sprint man dato yung tanohan na kagayayam sumakit ay matukol si makit dato tumeng ko. Kasi kamamuti 81 kilos mga itartaray mo di kag tukol ta sa kamutan. Kaya talagang lumakay peki din. Hindi sumangput kami ti kabigatan na ti Miyerkules at da nagururay ditoy nga taga Pangasinan dangam dada di Australia dagiti buy-buya mutlaeng. Kahabang agururay data mabayaga ka sumangpat ta rimwarak. Jay may lalaki nagkano ija katrena ja kamuno kas ano nga nag. Adda mo edad na sakit kano dati kanigid nga saka na kanawan. Kinayaban dati mangilot ito'y parokya. Inililot na habang nga urayon nak. Hindi ko si mangpet ako, nagpapatang kami, nagpakadadan, kunakin di mangilot. Oy, Apo, kagawad nga naabak. Kunakta naabak nga kagawad nga ron ka. Apa, imbagam ka no nga hanggang agilotan no naabak ka. Kunako, hamot, Apo, kunana. Ilutin man ti sakak na sakit, inilot na. Haan nga orat, Apo, hanggang naligos, nabugbog laeng daytoy lasag, kunana. Nagbiit, inilot na. Namayatin, Apo, basta mo bugbugwan. Kung kunaka naglaing lakad dagiti nga mangilotan niya. Amuyo mangilot.
Ngaan, wano rin siya agajak ammo, talugading di jay talent di jay. Ngahaan nga amin, kabailan na ti agilot, haan? No apay mo't nga, dapay diti may isang ubing ijiban na yuyo, no diti pailot ko datoy ko nagtentenisak iri, dati apo ti urat ni, masurutan na jinas, apay naglaing dagito yung kahanda mo inadal, no daduma ka naiyanak da akas jay, katalugading aday jay, agilot nga mo nga handa mo't inadal, no daduma ka, kasla natural nga umay, talugading talent, kumaday jay niya, kanagbiit, idi kwan mayatin di saka kung nagpay sa jakpay may ingato, idi nalpasa ka nagbat, idi kwan kamayatin, katalent day jay. Timot makaparurod nga dengdenggenan aka, day jay, nablo ko majikan nigid nga imam, kati ilutan na kajikan nawan, jak maawatan mo day jay. Adakas di ka nga mangilot, di mo pay. Iso nga no, kayat na ka kumanga tiri-tirin tatinggad mo, ni katugangam tiri-tiri-tirin na si kati agsakit, di mo no kaya na. Kaya nat kas jay. Ngam talent, naduma-duma at talento, talugading talent, kung nanangamin ti English, talent. Ti talent, mabalin nga talent mo dayta, inborn, diya mo no talent mo no inadal mo, na may mayat ti talugading mas general, inborn, wano inadal mo, wano skills mo, na may mayat ti panakaawat tayo, no Ilocano tayo, talugading mo data. Tati talugading, talent, mabalin pa'y nga kababalin, di attitude, di karakter, mabalin pa'y at talugading mo. No Ilocano ti pag sa sarit. No talent, ki skills la, kasla para kanyak, no talent, skills la, no talugading, mabalin pa'y dagiti kababalin. Kada tayo, adda na duma-duma, at alugading titunggal maysa kada tayo. Unique titunggal maysa. Haan nga mabaling nga damay maysa, adda aming kanya na ti amin nga talugading kada talento haan. Na duma-duma. Dahiti umuna nga maibasa. Nagdagsan mo't. Siguro, dahiti nang surat ti libro ti Proverbio, battered husband siguro datoy. Apayaan niya ti kunana, nagrigat kit din ti sumapol iti awan pagkurangan na nga asawa a babae. Laman, battered husband siguro dayto niya. Anya ti nya ko na tayo, ti babae nga awan pagkurangan na. Anya ko madayay. Ti babae nga nalambing, napagmahal, napakumbaba, hanga agun uni, maawatan na ka uray no nabartek ka. Punpunasan na ka, nya pangawag yun dyan nga asawa, guni-gunihan, tawan dadto'y lubong. Iso nga ti proverbio, no kumano Pilipino nangaramid ko na ko masiguro, nagrigat din ti sumapol ti asawa nga babae nga guni-guni, kunana ko masiguro datoy. Apay nga kasya ti imbaga na, wan nga min kakabsat, uray di jay, kinapakumbaba, talugading dayjay. Haan nga amin at tao kabailan na ti agpakumbaba. At dadagitayhan nga agununi nga agpaiso, uray maditi aramidam kanya nang hanga agununi ngam di puso na agburburong ko datay lumablaban. Talugading laeng ti kinapakumbaba. Ti kinaman nagtepel nga agsao. Ay apo. Ang dagita, uray isiper mo, rumuar. Talugading dayjay. Ang kita nyo di agasawa. No, di uray nagkamali di lalaki, no, ang agun-uni di babae. Sagot talugading dayjay. Tahang nga amin kabailan na dayjay. Nagado at talugading. At danalaing ti music. Kitaan nyo, dagitay daduma. Di dapay agrig-grigat, natural di kantada. Siyakmet, naturalen ano, damay sa nga tubay to na naibusan na ka. Bagik tamay kan Uray ka ano pa ng pilit ko, madi. Ada pamilya nga naglalaing da. Ada naglaing ti arts. Damay sa nga padi, nalaing nga rod nga, agdiko-dikorar kada, no, agtangad-tangad din, amumon, ada mga taikabit mon, nagjakpe kabailan na panunutan, dagajay, kabailan na nga aramidan. Talent daya, talugading dayay.
Adda na laing ti luglugan mikmikan ko. Anda mo inadal ngam no apay nga pagamuan ta amuna adda mo daytay nalaing nga agdrive piman ngam agkurakurag gilugan nan matintin nagtarwangan nan hanapay awang pay bibibiyang natahan nagarod nga talugading met. Nagadto ti talugading tayo. Adda dagitay dadduma nga makita dalaeng kumadye kwa karpentero nakita na laeng je kwan amunan ti pamayan na. Kanya-kanyang talent, kanya-kanyang talugading. Awan ti maysa nga iso na amin tinalaing. At damo dagitay nakabuteng nga talent. Talugading anya dagijay. Uri kas ano pa nang idulin mo ta kwartam kas ano kinaulbod mo mautang na. Alaman anela intong kinsinas talaga alas 8 ti bigat addanton. Di mo maibos ti kinsinas. Talent dayjay. Gagasa mo kaya nakangautangan ura iyulbod mo. Adda kas di nga tao. Diyak amupay. Hangko nga talent ti managsulisit. Kala mabainak. Andiyak unay nga hanak nga mga mangibaga. Iyagyo latan hangko nga talent. Adda dagiti kas di nga tattao nga apo nagmaya ti panangalan na kanyam. Nakadekdeket tari na yun o umututang. Into na kautang hangkay agkitkitan. Addamot kas dya mo no talent day dya ngem addamo dagiti nakabuteng nga talent. Di ma dapat iti talent nga no kasangsangom wow santo. Tunti malikod nga ay kang kanan na talikod mo. Adda talent mo siguro day dya ngem dakes ang talento day dya. Nagmayat kasarsaritam ko kasla santo. Tun nakatilikod ka kasla mo demonyo. Ngayon nakabutang nga talent. Nakabutang nga talent. Kawan, at dali na duma, italak mo tabagim, iburay mo kanya na, iserve mo kanya na, itid mo kanya na, ay tiliklikodam, ay lamlamutin na ka. Diyak amo no special talent day jay. At dapat dagita special talent dito, dagita dito parokya. Ginadamag na jimaysa, nadamag na jimaysa, pinagsasaib na nabuunan. Nakamay-mayat ti panangipadamag na talent mo day nga madi. Ala na dumaduma nga talento kakabsat. Kati ko na expectaren na dito ebanghelyo tayo ta parable of the talents nga rod daytoy inikan na pangarig 5,000, 3,000, 5,000. In komersyon na di 5,000 naganak, another 5,000, another 2,000. DJ na ikanti 1,000 ingkali na. 1,000, sana insubli, awan anak na. Kanya ti bagbaga na ditoy, naduma-duma ti talento tayo. Ti ekspektaren ti nangitid day ta at talento, agbunga, madubli pay. No madublin, no maiburay mo day ta at talento, manyati kunana ka, sumrek ka, makipagragsak ka kanyak, nasaya at ken mapagtalkan nga, adipen kunana iso nga to data talentom no sa ammo nga iburburay anya ti kunana dakes sadot kunana ni nagdagsen dakes ken sadot nga adipen iso nga no haammo nga iburay data dakanyam ay ke dakes no naparaburang ka iti talento nga agkanta iburay mo no naparaburang ka iti talento nga agkarpintero wenno anyaman itulong mo. No naparaburang ka da talugading mo nga naparaburang nga nalaing nga agnegosyo, dakdakkel basit dijay kitam, ibiburay mo agmultiply, amom di may sa atulungam, aganak to ti ado. Di may sa nga tao nga mapasayaat mo, aganak to ti ado. No naparaburang ka, iyarayat mo. Adda mo dagiti ti talento da, ay apo rin nabi nga mabartek ngem pulos ngahan nga gumasto. Adda kas jay apo naglaing ti angot na ti inuman ngem pulos ngahan nga agiburay. Num matipidot na pulutan hang nga duwa nga ramay talagang patayaken na kas tanay. Isok ko na dano kas jayang kay kanyo ti innapuyan ko nami adda pay na minsan. Adda may sa nga ayan ti babarkada mi. Nalaing nga rod nga pumulutan. Gapot ang muda nga umay, teingkas ta dagay nagloto, inggas-gasang da. Ikantay man tinagado nga sili ta barbaring no kwan.
Ay naggapugayam ti kalingga, apag sangpot na dayta sinalo ng tapulutan, naibusan na. Adda garon nga kay kaya na. Amen. Katalento, no daddo madya mo ano talentom dayjay. Nga sumata, dayjay may sa dayjay no kumano daytay ammom no anya dayay. Kasla adda pa daytay talento nga maangot na adda kwartam. Hindi mat? Nadda kwartam ko, wow, nagamuking ka. Inton isot da kwarta na, polos dimpay makita. Talent nga taday jaya, amo umaangot ti kwarta. Hala, ang kakasdya nga tamo ti talento nga ibagbagana, nagado. Ti ibagbagana ditoy, no anya di talugading nga addaking ka, agraman sa nikwa, iburay mo. Da kayo nga addaan, itulong yo. No nakaadado ta sapatos mo, ipadawat mo, sa munto mo lagamin ipadawatan, no? Ala, agkulkulat-latan. Nay, sapatos mo kumaray, ipagkat mo to ta hills nan a. Nyala, ganas mo nga mangteden. At dadadjay, haan. Amom, di may sa tulungam, agbunga iti ado. Di may sa nga maiyarayat mo, agbunga iti ado. Ngum natabagbagim tikit kitaam ay narigat dayta. Anya ti kunana sadot ken dakes ka kunana. No hammo nga pagbungaan no anya di talugading mo iburay mo. Pampanunutag anya nga tati talugading nga adda kadatay amin nga may maysa. Adda kanyam, adda kanyak, adda kanyatay amin. Anya nga tadayjay. No kina Kristiyano kunak ka hammo nga amin. Ti may sa siguro nga kapintasan nga pampanunutan tayo ti talugading nga kung kuna tayo ka di pan nakaammo kini Apo Diyos. Sabali ti kina Kristiyano ken pan nakaammo ni Apo Diyos niya. Oh, karing kay pay. Sabali ti kina Kristiyano ken pan nakaammo kini Apo Diyos. Taadda dagitay tattao Kristiyano dawon na bunyagan da. Agnobnobena. Agnobena ken Kristo nga ari, agpatulong kini Apo Santa Maria, ngem di panangammo kini Apo Dios, handa nga ammo. Adayo di jay puso da kini Apo Dios. Sabali di pan nakaammo, tano amom ni Apo Dios, no amom ni Apo Jesusen, ti pakakitaan ti pamatim dayta aramid mo. Haan nga di jay iyo umay mo, agkurang. O rekat ko na mo, wang Kristiyano ak, nabunyagan ak mo, Father, nagkomunyon ak pa'y, nagkasar kami mga agasawa, awang problema dayta, ado ti debosyon mi, Father, awang problema dayta. Titalugading, titalugading, no Kristiyano ka, amom ni Apo Diyos. Anya kasanot pa nangamukin ni Apo Diyos, babaan ti aramid. No nagkamali, ta partner mo, no nagkamali, ta kaarubam, katrabahuam, kabailam pakawanan sika ti perfect example ti kina mannakawan ti Dios. Ni Apo Dios mamakawan haan? Oh. Ni Apo Dios mamakawan. Kana datalugading mo nga mamakawan ta amom ni Apo Jesus sika ti perfect example pa kapintasan a pagtuladan ti kina mannakawan ni Apo Dios. Tahaan nga amin kabailan na mamakawan. No kayam ti agpakumbaba, bunga ti pamatim, dayta, amom niya po Diyos. No makitkitam ti pagkurangan dagiti kakabsat mo, dagiti kasapulan ti kakabsat mo, uray haanda daw dawaten ka itultulong mo, gapot amom ni Apo Diyos. Perfect example ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Iso nga no, anya nga tatitalugading nga adda kada tayo, kung natayo nga taka, iso day pan nakaamukin ni Apo Diyos. Katingitingan tayo. Manuti matulungam. Tatay nga duming lawas. Ti umay nga lawas. Manuti natulungam. Manuti nakari na ti ayat mo talugading dayta. No daytay di katrabahuam, kaarubam, kapamilyam, kamariri-rinada nga adda ni Apo Diyos king ka, mananamda. Talugading dayta. Tasaan nga amin uray Kristiyano, haan nga amin amuda ni Apo Diyos. Haan nga amin pakakitaan kin ni Apo Diyos. Awan ti excuse.
Iso nga dahi ati talugading ko mga adda kada tayo. Kano amamom ni Apo Isos, ti saludsudem, agbungbunga. No amamom ni Apo Diyos, no asidag ka kengkwana, mariri na, daji bunga na. Ngam no tila pampanunutem ka bagbagim, uray managkararag ka, even in your prayer ka, selfish mo laeng managing bubukod, uray di kararag mo, haam mo pa'y nga pudno nga amamo ni Apo Diyos, uray Kristiyano. Kada ito iti awis nakakabsat, anya ti kunan na kadagiti may agbunga, dagiti talugading adda kadakwada, umay ka kanyak, nasayaat, naimbag, mapagtalkan nga, adipen. No anja adda kanya na, umad adun tupay. No hammo nga aramaten dayta nga talugading nga kaadda, pan nakaamom kini Apo Isos, uray di basit, mapukaw pay. Dayjit ing karinan niya, uray di basit, mapukaw pay. Kano saan nga agbungbunga tatalugading ented ti Diyos king ka, anya ti kunana, repeten nyo, ipurwakyo, agnarit-nget to. Kasayang akakabsat, dinuminggo ka nga umay, agsakripisyo aka nayon, uwan ragragsakam ti makimisa, ngampudpudno ka di nga amom ni Apo Isos, pudpudno ka di nga adda ti Diyos king ka, mariri na ka di dagiti kakabsat mo. Kayam ti mamakawan, agpakumbaba, agserbi asi pupudno, agayat nga awan ti pilpilyen na, makilangan nga awan panagin kuko na, haan nga dahi tinasaya at ti sangon-sango, ngam ti liklikodan ka, demonyo, ay haan ako ma, narigat aday nga aramid. Katatta, awis na kada tayo, pagbungaan tayo laeng, di kaadda ni Apo Diyos iti puso tayo. Paganaken tayo laeng, di kaadda ni Apo Diyos iti puso tayo. No maaramid tayo day taak, anya ti kunana, umay kakanyak kunana, makipagragsak, mapagtalkan, nasaya at nga adipen, di kumama at itarigagayan tayo, nga agkungko na nga maawagan nga anak ni Kristo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos a nagtao ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakisalakan tayo, immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan, iso anang isagot, ken mamagkaysa kadagiti saguday, nga adda iti tunggal maysa kada tayo, tapno agbalin tayo, anapudno abagi ni Kristo, iti tunggal kararag ko na tayo, apo denggen nakam kadi. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagitin natutukan amang iwanwan, iti sapasap nga iglesia, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno agbalinda ko maapagpagulidanan iti kina Kristiyano,
iti imatang ti Diyos ken dagiti gimong anay talek kadakwada. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo. Nang runa dagiti napili ang mangidadaulo iti lugar tayo. Tapno babaen ti akem anay pabaklay kadakwada. Isaknap da kuma iti dignidad ken waya-waya dagiti tattao ken isaad da tilinteg nga awan bigbigen na kinabaknang ken turay. Dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti mapukpukawan iti namnama, maparparigat, napanglaw ken inlaksid ti gimong, tapno agtalay na edda nga agtalek iti kinaimbag ti Diyos. Ket masursuro da kumati agtimek ken agtignay, amang paksyat, ti kinadakes ti aglawlaw. Dawatin mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kada tayo tapno iti daytoy nga intay pa nagtitipon, agtaeng kuma iti panagririnanod, ken ayat iti bait tayo, iti kasta dagiti naindaklan asaguday, nga da iti maysa ken maysa kada tayo. Maaramat da amang bukel iti panggep tayo, nga agbalin agimong ti Diyos ken simbaan, dagiti napanglaw. Dawatin mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo api musayen, tapno ipaay ti apo kadakwada ti sagot, ti agnanayon aragsak ken biag sa dilangit. Dawatin mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggan na kam kadi. O Diyos, iburay mo kadta grasyam kada kami amang ibiyag kadagiti saguday nga inawat mi ken ka gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, namay ken rigat, when amin ko, umay ko inaton, ken ka Diyos ko, kas pangyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minalumo adaton, sabay kumatataga ikaryan, nga umawat ibagin daram. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay kumatadaga ikaryan, nga umawat ibagin daram. Bunga ti bandog ken lingen mi, idaton mit altar, anapnuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa migen ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman,
Apoy awat minanumuad aton, sabay kumatat da igaryan, nga umawat ibagigen daram. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanubuad aton, sabay kumatad da ikaryan, nga umawat ibagigen daram. Amin o Apo nga insagot mo, namay ken rigat, wen amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko kinaimbag mo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Di Apo awaten na kumadag iti adaton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayo kad ken kaapo daytoy a sakripisyo parairayon na kuma ti panagayat mi ken kaket gun uden na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kariket rumbay. Pudnoon ay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios tabigbigan mi apakaitan o kanta gloriam asika a Dios adi matay saranayam ti tao ana ikari a matay ta idinaripkanen ti langit iti managbasol a tao impaay mo ti panangisalakan mo babaen ti nasantuan a kinatao ni Apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles isudang agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma, ta itimpuyog memet tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken dagat, napno dayti pakaidayawan. Hosana di kangatuan, manaydaya. Di umay dinagan ti Amo, Hosana'y di Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kaalis, nagyaman manin ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kaalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayo na tulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy, akalis uminom kami. Iparang mi, di ipapatay mo, o Apo aging gayti, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo, laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, manaydayaw kuma, tinagan mo, dumten kuma, ibagarya, matungpal kuma, tinagem mo, tinito'y daga, akasa dilangit, idem kadaka, di aldaw dito'y, di
Salakan nagam geniti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Di panakabalin kendaya iti agnanayon nadi. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayata, mi paay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Item kada kam ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, namti may salaeng asaom, mapaimbagton ti kararo. Siksika o Apo, ti bileg mi, panakaawat, kinakapsot mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, di ba nagbiag mi, di ayat ti Diyos, interambakan, grasya na asagot.
Kumararag tayo. Apo imbilin ti anak mo arambakan mi ti Eukaristya pangilagip mi kan kuana. Aramidam kadi at ipanangawat mi iti bagi kan darana maparayray ti panagayat mi kan ka ken iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo a pagbiit Apo. Madamati nobena tayo ti Christ the King celebration tayo akas may sa parokya Apo dagiti naibarabarangay daytoy panagnob-nobena ket nasayaat no adda tayo latta tinto Christ the King celebration tayo Apo into no Sabado ijay barangay San Antonio ti host tayo Apo iti oras ti alas 2 adda tayo kumadyayen tapno na waywaya para ti panagsagana ti nasantuan a misa. Iso nga nasayaat no adda ito amin Apo kadagitay mayat nga gumatang ti t-shirts para DJ proceeds na DJ Apo pangtulong kadagiti kakabsat ti San Antonio ti maosar ti panagsagana ti Cristo Ari. Timot ars diocesan celebration tayo Apo ket ijay magsinggal into no Domingo alas 2 ti malem ti misa Apo iso nga da kayo nga agbalak nga mapan gisapsapa tayo ti mapan tapno nawaywaya kinhantay nga agap apura Apo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agtamed tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib a pakaisalakanan yo. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtalin na eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.